ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯗꯤ ꯄꯀꯧꯔꯥꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯤꯠꯆꯟ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯦꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯍꯧꯒꯤ ꯃꯌꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕꯁꯨ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯁꯥꯡꯕꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯆꯔꯦ꯫ Hawaii kaido tekpi oirage ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯣꯂꯥ ꯁꯥꯕꯣꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯈꯔ ꯇꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯥꯡꯍꯧꯒꯤ ꯃꯌꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯅꯥꯀꯨꯞꯄꯤꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧꯒꯤ ꯃꯌꯥꯟꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ꯫ ꯄꯀꯧꯔꯥ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯍꯧꯒꯤ ꯃꯆꯜꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯕꯣꯔꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫
Pakora bora hꯧba hꯧꯖꯔꯒꯦ Pakora borase khara khara chauna thadajare ꯑꯃꯗꯣ ꯀꯥꯔꯦꯅꯦ ꯂꯧꯈꯠꯈ꯭ꯔꯣ Pakora mahi ꯑꯣꯏꯅꯕꯁꯦ ꯃꯪꯒꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ Mangganina pakna mulo ade 8-9 kamhalle Sop taurasi Mahi haijanjarage thum mapudi ani sop tawbado oina thapjanjagre Masai aina bora hawraga thamgibado thadajarage saugatlagina aduga ngahak loiraga thamdarage Kanghou amuk ngauba haujarage Kanghou machan semaga thamgibado sai hawai alu lona hapjanjarage sa boridi horen hawai alu munjalakanda oina hapjarage Kanghou munjalae sa boriga morok atepaga hapjanjarage Thakjarage aduga ngahak ngauraga loisanjarage